Nyob zoo, nyob zoo rau peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog kuv nyob thaum pib txog thaum xaus. Hnub no yuav los tham qhov sab sij huam tab sis mas tsuas yog sab sij huam hais kom peb cov niam cov txiv thiab cov pog cov yawg thiaj tsis laj laj nyob xwb, tsis muaj ib lub siab yuav hais lus thuam leej twg. Zaj sab sij huam no tuaj rau ntawm ib tug nus los sis ib tug kwv tij Hmoob Muas tuaj, nws sau tuaj nws hais tias nws yawg puag thaum ub mas yawg ib tug yawg quav quav yeeb tag kev no, ces thaum uas nws yawg lawv txiv los sis lawv phaj tom ntej tod no mas yog ib co uas ua nom ua tswv nyob rau sab teb chaws Suav, ces lawv mam khiav los mus rau sab teb chaws Nplog ces yeej hais tias ua nom ua tswv thiab. Tab sis mas los mus txog tus kwv tij Hmoob Muas no nws yawg no ces los quav yeeb lawm, nws yawg ces quav yeeb. Cov kwv tij uas hlob thiab txiv ntxawm lawv no ces yog tsis quav yeeb ces yog muaj nyiaj no. Ob, nws hais tias nws yawg ua lub neej uas txom txom nyem thiab quav quav yeeb tag kev lauj. Ces ua li hais tub nkeeg thiab los yog mas yeej tsis ua noj ua haus li, ces mus txog qhov twg ces luag cov taws pawv txog qhov ntawd. Ces yeej ua lub neej uas luag cem cem tag kev, ces luag cov kwv tij uas niam txiv plab yug cia li muab nws yawg ntawd lawb tawm hais tias kom dab tsi tawm hauv lawv lub zos mus es mus caum leej twg los dab tsi caum, es tsis txhob nyob nyob hauv zos hauv, nyob twb tsis ua noj ua haus li, mus txog leej twg lub tsev ces cov khoom pawv xwb es kom txhob nyob nyob, hais li ntawd no. Ces ua cas lawv yawg thiaj li tawm rau hauv lub tsev hauv, tawm lub zos hauv los mus ces los mus nyob rau ib lub zos tshiab ces los mus caum cov kwv tij Hmoob Muas, tab sis mas ho tsis los koom ib tug pog ib tug yawg, ho ib nyuag koom deb zog tom no. Ces lawv tsev Hmoob Muas uas ib nyuag deb zog tom no lawv ho siab loj zog uas nws yog nws cov kwv tij ntawd no. Ces ua cas hais tias thaum nws los mus lawm ces nws cov kwv tij ntawd tseem tuaj mus txog rau tom no ces tseem hais tias, ua cas nej khiav los mus lawm puas yog nej nyiag peb cov nyiaj nyob rau hauv tsev tas lawm? Hais li ntawd rau nws yawg no ces nws yawg hais tias tsis tau no na. Ces cov kwv tij uas yog lawv cov kwv tij Hmoob Muas ntawd tseem hais tias yuav tsis tau li cas, cov niag tub sab tsuas yog nej xwb ho, cov niag quav yeeb lawm tsuas yog nej ho, nyob txog qhov twg thiaj li puas ntsuag txog qhov ntawd xwb. Yog ces nws cov kwv tij niam txiv plab yug ntawd tseem ua heev rau nws yawg lauj. Ces lawv cia li hais tias ua no na, nej nyiag peb cov, peb hub nyiaj ntawd tas lawm mas peb tsis txaus siab li, tub sab mas peb xav tias yuav tsum yog nej xwb, ces yuav tsum tau haus dej, hais li ntawd no yog. Ces nws hais tias haus los haus no, ces nws yawg tseem hais tias haus los haus, hais li ntawd rau. Ob, cov kwv tij nyob ob cag mas yeej hais rau hais tias, hais ncaj ncaj rau nej hais tias nej twb yog niam txiv plab yug ces txhob ua li no, es ib nyuag hub nyiaj xwb es yeej tsis npaum li ib tug tuag kiag lawm es yuav ua li cas. Txhob haus, cia mam saib mam kho xwb, tej zaum nej ho muab faus tau yuam kev lwm tus ho tuaj muab lawm ne. Nws ho tsis tau muab ne, ho yog tej thaum yog nws twb tsis muaj nws thiaj li muab lawm ne, es ib tug tuag kiag es yuav zoo qhov twg tuaj. Cov kwv tij nyob ob cag mas tuaj txwv li ntawd xwb, tab sis mas ua cas tus kwv tij uas lawv cov kwv tij Hmoob Muas tsis quav yeeb ntawd na, ua heev heev ces npuaj tes npuaj taw ces tw tes ntshis rau lauj. Yuav haus dej xwb tseem yuav haus xwb yeej tsis txaus siab li no yom. Ob, hais tias tsis txaus siab li no, ces lawv cia li ua dej rau ob niag kwv tij ntawd haus ces thaum ntawd mas haus tag nrho yog cov peb tug kwv tij uas tsis quav yeeb ntawd nrog haus tib si, lawv peb tug tuaj liam uas nws yawg lawm ne yom, ces nws yawg ib leeg nrog rau lawv peb tug kwv tij ntawd. Ces hais tias haus tag nrho xwb ces nyias kuj mus tsev lawm ces nws yawg quav quav yeeb ces nws yawg rov qab los mus txog tsev nws yawg quaj quaj tag kev lauj, nws yawg hais tias, hais rau cov nws txiv thiab cov me nyuam hais tias, ua li no na, qhov twg los yog luag hlub yus ces dab tsi caum rau qhov ntawd xwb es kom ib sim neej no txhob quav yeeb lawm. Nej puas paub hais tias quav yeeb ces yus twb tsis tau nyiag los luag hais tias nyiag, hais li ntawd no. Tab sis mas nws txiv hais tias txiv, es yav tas los koj mus, lawv hais tias koj mus txog leej twg lub tsev, lawv cov khoom pawv lawm no es koj puas tau muab, hais li ntawd rau ces leej txiv yeej tias, o, txom txom nyem mas tej thaum mas yus kuj muab me me, tab sis mas lawv hub nyiaj ntawd no ces kuv tsis tau muab na, hais li ntawd no. Ces tus kwv tij Hmoob Muas no ho hais tias hais cuag dag, tom qab ib xyoos xwb ces o, ua cas peb tug kwv tij tuaj mus muab nws yawg ntawd yuam ntawd ces peb tug ntawd ces cia li quav yeeb tag lawm no. O, thaum quav yeeb tag ces ua cas cia li dig muag tseem haj yam phem tshaj nws yawg lawm thiab. Peb tug ntawd ces cia li dig muag tag ho peb tug yawg ntawd los cia li cov tub na yom cia li dig muag tag, yeej tsis muaj ib tug pom kev li. Ib leeg muaj tsib rau tus me nyuam los cas cia li dig muag tag, ces poj niam ua tsis tau, poj niam khiav rov qab rau neej tsa ces sab uas ntawd dig muag tag li no, ho cov ntxhais no ces yuav txiv rau sab tod ces mus ua neej ces ua cas ua neej tsis vam thiab cia li tuag tag lawm thiab. Ces o, thaum nws txiv pom li no ces nws txiv hais tias, Txiv, es ua cas koj puas tau muab lawv cov nyiaj tiag? Hais li ntawd no yom, ces nws txiv hais rau, nws yawg hais rau nws txiv hais tias, Tsis tau, yog hais tias tau no ces yuav tsum yog peb sab yog sab puas tsuaj lawm. Tab sis mas koj saib mas ua cas sab tod nws ho yog sab puas tsuaj, es tej nyiaj ntawd es koj saib saib hais tias puas yog kuv no mas ua cas lawv cov poj niam mus ua neej rau sab tod na es ua cas ib tug niam hlob ntawd yuav muaj nyiaj ua luaj, mus yuav txiv rau sab tod lawm cas yuav muaj nyiaj ua luaj, koj xav hais tias yog vim li cas? Nws yawg txawm hais li ntawd rau nws lauj. Ces nws ntsia ces nws muaj ib tug niam hlob uas ua li hais ntawd ces tseem nqa xyov ua cas ua ntej mas mus yuav tus txiv ntawd, tus txiv ntawd yeej txom txom nyem thiab tab sis mas yuav tau tsis ntev ces lawv muaj muaj nyiaj tag kev no. Ces sawv daws yeej saib tau lawm hais tias tej zaum yog tus niam hlob ntawd yog tus muab zais muab liam hais tias yog tus quav yeeb yog tus nyiag no na. Ces o, ua cas tus niam hlob ntawd mus yuav txiv tom qab no tau rau nyuag lub hlis xwb ces niag txiv tuag thiab no. Ces tsis paub hais tias yog vim li cas ces ua cas nyob nyob tom qab no ces cov me nyuam tom qab no tus peb tug yawg ntawd tuag tag los ho cov me nyuam dig muag tag, ho tseem tshuav ib ob tug uas pom kev zim zuag zoo li ntawd xwb. Ces cov uas pom kev zim zuag ntawd ces tshuav ua neej tom ntej los cas zoo nkaus ua neej tsis vam thiab ces o, nyob nyob nws txiv, nws yawg na yom, nws yawg yuav tuag ces nws yawg thiaj hais rau nws txiv hais tias, Me tub, txhob mus caum cov kwv tij tod lawm es yog hais tias sab tom no nws hlub yus dua no ces caum cov tsis yog niam txiv plab yug los dab tsi caum cov tom no xwb. Luag ib nyuag txawj hais lus zog thiab yus tsis quav quav yeeb los cas zoo nkaus luag saib taus yus zoo li yus yog neeg me ntsis. Ho yus cov niam txiv plab yug ntawd yus twb tsis tau nyiag los xyov ua cas lawv ua li ntawd. Hais rau koj ua tub na, kuv yeej pom kiag hais tias kuv tus tij laug muab cov nyiaj coj los mus zais tso rau pem vaj. Kuv taug kev kuv mus khaws taws los ces kuv yeej pom, tab sis mas kuv xav hais tias yog kuv tij laug lawm no ces kuv tsis kov tsis khaws dab tsi li. Tab sis mas ob hnub tom qab xwb ces kuv pom kuv tus niam tij tuaj mus khawb, ces kuv xav hais tias yuav tsum yog no ces nws yawg hais li ntawd rau nws txiv no. Ces nws txiv tseem hais rau tias, Txiv, ua cas es koj twb pom li ntawd koj ho tsis qhia rau hlob lawv hais tias yog niam tij, niam hlob khawb no, hais li ntawd no yom. Ces nws yawg thiaj tias, Yuav hais tau li cas, yog niag neeg quav yeeb ces koj hais lus ces koj yeej hais lus tsis tau npaum li luag yog niam txiv pw ib txaj ua ke, luag mab mam hais lus ib ncoo ua ke. Kav liam, qhov no yog lawv txoj kev lawv liam peb ces kav liam no na. Ces o, nws yawg yuav tuag ces nws yawg hais li ntawd rau nws no. Ces nws yawg tseem hais rau nws txiv hais tias, Nco ntsoov na, es ntiaj teb tsis tus, qub no tsis tus ces khaws cov nyiaj. Kuv muab ib hub nyiaj khaws tso rau hauv qab txag na, yog hnub twg yog nej khiav no ces hub nyiaj nyob rau hauv qab txag hauv. Hais li ntawd ces nws tseem poob siab nthav lauj, nws hais tias, Puas yog koj muab hlob lawv hub nyiaj los thiab? Hais li ntawd no. Ces nws yawg hais rau nws hais tias, Tsis yog, hub nyiaj hauv yog nws mus txiav txiav taws es ua cas nws mus txog rau puag pem roob es muaj ib hub nyiaj nyob rau pem, es nws mus khawb puag pem los tsis yog hub hlob lawv hub. Tos nws los mus caum cov kwv tij sab tom no nws tsis qhia tej me tub me nyuam thiab nws tsis muab coj los siv los, vim hais tias yog hais tias nws muab siv no ces lawv yuav tsum hais tias yog nws yog tus nyiag xwb na. Ces nws thiaj li muaj muaj nyiaj ib txwm txom nyem zoo li ntawd, es nws thiaj li tsis muab coj los mus siv no. Nws hais li ntawd rau cov kwv tij ces nws txiv tham tham li ntawd tas xwb ces o, nws txiv hnoos hnoos ib hmos ntawd xwb nws txiv kuj tau tas sim neej los sis nws yawg kuj tau tas sim neej lawm. Ces hais tias thiaj li nws txiv lawv thiaj tau nws yawg cov nyiaj uas nws yawg muab faus rau hauv qab txaj hauv coj los mus yuav ib tug nyuj rau nws txiv ces lawv kuj tsis ua muaj muaj nyiaj dab tsi li thiab lawv tsuas ua li ntawd xwb. Ces thaum nws yawg tuag ntawd ces cov kwv tij nyob rau sab tod uas tus tuag los muaj ho tus tseem nyob los yeej tuaj tsis tau, lawv txom txom nyem tag kev thiab ces lawv kuj pab tsis tau dab tsi ces kuj lam ua raws li kev cai dab qhuas ntawd kom dhau xwb no yom. Ua cas nws hais tias thaum tsov rog tuaj sawv tuaj ces nws txiv thiaj li nqa tau cov niag nyiaj ntawd khiav los mus rau sab Thaib teb lawm ho nws cov kwv tij ces nws thiaj plam rau sab teb chaws tid tas lawm lauj. Ces los mus txog sab Thaib teb ces lawv tau cov nyiaj ntawd thiab no yom, ces lawv thiaj los mus ua lub neej uas ib nyuag txwm peem me ntsis. Nyob tau tsis ntev xwb ces lawv kuj tuaj rau sab teb chaws Amelikas no lawm los zoo nkaus lawv ua lub neej ib nyuag txwm peem me ntsis lawv thiaj li tuaj khwv tau sai thiab thiaj li muaj noj muaj haus muaj vaj muaj tse los tim cov nyiaj ntawd yog cov pab lawv xwb no. Cov nyiaj thaum lub caij ntawd nyob rau ntawd mas coj tuaj siv rau sab teb chaws no los yog nyiaj tseem tseem ces tseem siv tau no yom. Es nws hais li ntawd. Ho nws cov kwv tij nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ces tam sim no ces zoo nkaus tshuav ob peb tug thiab tab sis mas feem ntau ces yog cov ib nyuag pom kev tsis tshua zoo lawm xwb, nws hais li ntawd ne yom. Es ua li hais os, ua lub neej nyob tsis txhob quav yeeb, yog hais tias koj quav yeeb no ces luag yeej saib tsis taus yus thiab. Ua dab tsi los luag yeej hais kiag hais kiag hais tias yog yus xwb no. Yus twb muab tsis pom tes qhov twg los yus tsis txhob liam tias yog lawv thiab ho tsam npam zoo li ntawd no. Es muaj zaj sab sib huam no coj los xaus li no xwb, ua tsaug rau kuv cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas niam los mloog. Yog mloog tag lawm no ces thov pab subscribe kuv daim channel thiab ua tsaug nej sawv daws, ua tsaug.